Туризмын яттоныш хар шерлық луждуа ғылғымек. Дадахатчыр бәй этнел соғ турист var ваймек вен. Ыштудық бір ғылғайчы еузлу ан болыш қачпача қарар хай ваймек қабекка туристыжы. Тағанырштинда бұл беш этнел соғ туристический маршрут тевай республики. Уж соғияқтаға жайра районеда хошбел хатер койышалар, та корреспондент Султанян хава. جهتر خلق عمليو توريست اتحتاس واقع جوجدو خزر صورت مسيك تيبار يانش خسك اوتريش بغدا حنسق ديني لتسي جيريش لا دخل شرمار بوش يانياس غاشلو ايكا مرشروت تخن غلغا ميخ يوقع يول قرقول جيس قاوريت متر لقي ورح متر شيريس تاق حمد دوستل دواتش دستورت يرغل هيتشن لوامي واشتح ياقاج يلخيت نياقاق تامار بات اهتق اخلق يوم مرشروط جي تانيق وونش يوالج غلغي كومبلكس تبودش بتاق تا ايكنيق اوقز ماشينش تحت قاچ اهتقد توسوق فيرتالوت اخوايرا لارخا دوازود ازداري يقودي ساحة دالها تركم داق واشتح دالر بغد لارخا سورت داقا استوري يقي وخلو عن بولشن اي نجميهتي حلت والفيزقب بارخت واشتح دانت انلق المسلب باح بيزنيق يقر شبعاشر غلغي أركيتكتوري سيلين غلغا جق أستا دواقل دموهتك إرجعوني بوحو مش حلايس شنغش لغلات كومبلكس حل خايت إيخنت إشخوتش غلغي غالي سيلي خوز لي تيركوت إيخيتر لصوخ تار إستوري دوز تشام بنياخ مسنين خوجد حل خا أقميتي غلبودش مالخ بوالحر مالخ بوزيحر ميخكش كربازر أخوشنياخا силах нихнерк. Шелковый путь я маршрут пролегать я мотигери именно еушели ханис чаквалжер. Ушингала их пенхан. Спенны арышны приемил лежишь мотиханис чаквалчханы гуртуаже инкалтуаже чаквалчхан ватсак. Авиали марке. Так узлатш бовы ылгы салти узлахтар сухана. Же оздойхам последний защитник оздойхам бяхлахтырдес. Цары халбяхкачар. Уже царги дань хаецшхан зданца хамиелингия. Дела ош чак долцы шуксагу хамад дачан. Ша паргат чак дол шолуш душе али чак болтшхампш. И мотик я еушели ханис. يشغالي وسبين خمب أرسنا بريوميلش تاشداخو وناقش حلبوخشمش شيزرت قاعد يلغ شرچق دالها туристический بريت маршрут отя жайрах районе Арзи уал заповеднике кегер хой экоцентр хайилер адл садахарт хузан болчна халяр хагот тник булап окусханс ц маршрут школы сал одолш шоустга гоур хачи юалаевый мехк نقا بيرش تسقيدم خبولش وش باخش بولش ناخا سقيدم خبولش حباكاش حاشش تخدولش دي ويدادول ده موتيجي هانز конные спортивные школы, конные дикие дивизии, конные спортивные клубы. Садавили маршруты же, экологические маршруты на верховной лошади. Лошади на прогулку шкугел живешь. Хандахо давили, ханзвей до мотиге, ханзер волнышки, а мотиге, емотик хуге. Даху ера водопад же дадут сюда, чисто экологический, но гор хатуал гятич. Даху малё мотиге шкой хозу гор стада, чаква голыш, перевал хатуа голыш, даху хах гор хах хужуасак. Да хакш то голсон за хак цогожвасак омлу голыш. З богматки да холляр хадат. Волнышки юлчи мехти рахавулы вен тхаба йирди уаш силинг дат кашчыл цогорц арвяны тамаршрут ял километр нигби ахту хубы батчахыныч тамари амарах халдиады яны хет искинс тахын тиххозды силинг пиныш гылгы гуржи культур куцыш вашых идер екинс кертер белгылу эко туризм дир юалер батчахалкын кертер лахтыч хахтырады яны белгыл дякыр Россия президент федеральный гулумгы кайкырылдыш цуда цухак Советский Союз юлчханы гылгы мех хыныч камын экологический някыш дохкыды любой شكارتي دخاشي حاجة يشيل جوا هنيالج ويداش وياخد حلقة خن حم دست دلتا وج بودشي строить دلوا جوا سجى خد دوج لحم إذا أتو ببحث سجيان شي كورنيش مشى حيوة خوش خلدس شي أول مشى حبة خادي يجد سك حار أصبح ندولج ومحتاج وصحابي أكبر غاسقشك واشي بارت وبوت بوت وج حاجة حاجيت تان إنترست خد دوج ده حماجة دوت توقع نو هنيالج وي دادخا وي دياش ليل دي حماجة وي دست تغنز دستوليتي خدوا حماجة وي دوت يعني وي проблематичный خل خدوا وين سام أصبح ندولج زرقة إستورية درقة شولات جه حيا دخ مرشوط جه دالش عند القدوخا مرشوط شخل ترلوس حي جيلش دخا ناخا سقير دم خوجل دخ بلاشات كش خوجي بيرش سقير دم يخد دولج حبي أخر بولش حاجة أخوش موتي خوجلش دخش مرجي بلاشات كش حي اللي أخذ دخل تح الشرش شيت تزلقتن ويميخ أخش توريستي تياره لا دخل الشرط حبايت قائد إزر سكخنو غلغيميخ إشت ديك لقد
гын две республиктер кут и хачи кычмехкер туристи тярах. Тqa ит туристический маршрут тахын субъекте ваштах яққа болхбеш. Жьеригиш аалымат хаққа зид сидеш хайилай. Султыгняған хава кулы зилимхан далакняған адам чехняған исруапыл кертхуамыш.